Беслӕны уыд сӕрмагонд ӕмбырды разамынд лӕвӕрдта вице-премьер Азымты Иринӕ. Ӕххуысцух бинонты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын. Уыцы хӕс вице-премьер сӕвӕрдта Рахизфарсы районы разамынды размӕ. Мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕйы бацархайынмӕ ныридӕгӕн курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 105 адӕймаджы. Цавӕр фарстатыл ма ӕрдзырдтой? Рахизфарсы районы 160 ӕххуысцух бинонтӕ сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕйы архайынмӕ. 77 курдиатӕн ныридӕгӕн разыйы дзуапп радтой. Районы цӕрджытӕн баххуыс кӕнын хъӕуы куыст ссарынмӕ. Уыимӕ ма хи хӕдзарады райрӕзтӕн. Азымты Иринӕ бабар кодта алы курдиатыл дӕр бакусын. Районы размӕ сӕвӕрдта хӕс, ӕххуысцух бинонты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын. По социальной программе Мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕйы ис ӕртӕ къабазы куысты ссарын, амалхъомад ӕмӕ хи хӕдзарад. Ӕдӕппӕтӕй уал разыйы дзуапп рахастам дыууын авд социалон контрактӕн, амалхъомады дыууын фондз социалон контрактӕн ӕмӕ хи хӕдзарады дыууын социалон контрактӕн. Ӕхцайы бӕрц 100 000 сомӕй 250 000 сомы онг. Районы бындуронӕй цалцӕг кӕнынц ӕмӕ аразынц культурӕйы хӕдзӕрттӕ. Кӕд Ольгинскӕйы цалцӕг нырма ныр райдыдта, уӕд Заманхъулы культурӕйы хӕдзар та тагъд байгом уыдзӕн. Зилгӕйы куыстыты 70% баххӕст кодтой. Сног кодтой бӕстыхайы сӕр, хъармдӕттӕн системӕ ӕмӕ пъолтӕ. Уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы хистӕр кары адӕммӕ. Фӕнд сӕ кӕнынц районы культурон царды архайынмӕ разӕнгард кӕнын. Абон не мбырды дзырдтам хистӕр кары адӕм куыд архайынц нӕ культурӕйы галуанты уыцы фарстайыл. Ӕмӕ ис гӕнӕн зӕгъын, ӕмӕ дзырдтам Хуымӕллӕджы адӕмон театры тыххӕй ӕмӕ Ольгинскӕйы адӕмон театры тыххӕй. Хуымӕллӕджы адӕмон театры хистӕр актерыл цӕуы 80 азы. Вице-премьер куыд бафиппайдта, афтӕмӕй хъӕуы цӕрджыты культурон цард срӕсугъд кӕнын хъӕуы сӕрмагонд кадртӕ бацӕттӕгӕнгӕйӕ. Такая прям беда бедой с повышением, с системой повышения квалификации работников культуры. Я имею в виду библиотеки, культурно-досуговые учреждения, там в профессиональных учреждениях и в республиканских более-менее как-то эта работа налажена. Поэтому мы вот эту систему повышения квалификации, конечно же, аттестации работников учреждений культуры мы будем значит, реанимировать. И, конечно, люди должны понимать, что есть какие-то квалификационные требования к той или иной должности, и они этим квалификационным требованиям должны удовлетворять. И если они хотят работать в системе, значит, они должны над собой работать. Ӕмбырды архайджытӕ ма ӕрдзырдтой ахуырады къабазыл дӕр. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та ахуыргӕнджыты нымӕцыл. Земский учитель программӕмӕ гӕсгӕ кӕцыдӕр хъӕуты ахуыргӕнджытӕ фаг кӕны. Дарддӕр дӕр ацы фарстайыл кусдзысты, ӕрыгон ахуыргӕнджыты хъӕуы разӕнгард кӕнын. Уазиты Зӕлинӕ, Галина Григорян, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.